Hay un momento en la vida, en la voluntad de ciertos hombres, en que el destino ya no decide. Esta historia no comienza aquí, o termina quién sabe dónde. Yo no soy así. Tu madre tampoco era así. El día que yo falte, esto lo tendrá que administrar a tu hermano, que te administre tu plata. Porque vos, con tal de quedar bien con alguien, me pones la estancia en cuatro patas enseguida. Y acá ya está creciendo muy poco. Papá, mañana mismo me voy a Buenos Aires. Tengo que ser bueno. ¿Qué me estás diciendo? Me voy, papá. Me tengo que ir. Donde sangra el río, donde saldrá el sol, donde quema el frío,
donde enfrió el calor. Viértete, incrústate, avasállanos con tus logros. Regístrame allí. No estoy solo, oigo las ranas. Exigen su manjar del cielo. Es extraña esta calma. Se parece a la siesta. El perro aguardando que despierte. Y si no me hallaras, me sacudiría entero, como un monte de eucalipto, como un gorrión quitándose la lluvia. Haz que nada más permanezca allí. Solo ese perro, la siesta, los eucaliptos, donde sangra el río, donde saldrá el sol, donde quema el frío, donde enfría el calor. Reinicia. Ejemplar de árbol guaricho. El viajero debía dejar algo siempre para no desatar su ira, tener un buen pasar. Las tribus de estas tierras los usaban como puente para hablar con los espíritus. Mucha gente rinde aún respeto con acciones tales como no cantar durante la noche, no usar sombrero dentro del rancho, llevar protección o algún amuleto fabricado por los machis. La iniciación para ser machi es larga y penosa. Se requiere de voluntad y coraje. Erigen de chiquito, por sueños premonitorios, poder de curación o influencia familiar, como todo. Aunque antiguamente fueran consejos de paz y de guerra. Hay un camino en mi tierra, del pobre que va por pan. Camino de los quileros, por la sierra de Aceguán. Burricito, piernas flacas, barriguita de melón. Donde hay tanta vaca gordas, ni hay ni charqui. Para vos, tu bisabuelo hizo patria, tu abuelo fue servidor, tu padre carne una oveja y está preso por ladrón. Hola padre, padre, venga aquí para tomar el sol. Está bien, vamos, que sube las defensas, vamos. Camino en mi tierra, el pobre que va por pan. Nombres comunes: Terro, Terru. Nombre científico: Banerius chilensis. Altura: 36 centímetros. Largo del ala: 23 centímetros. Largo de la cola: 20 centímetros. Color: pecho y copete negros. Panza blanca, resto del cuerpo gris,
alas grises con partes negras, ojos, pico y patas rojos. A unos kilómetros de acá hay una, había una comisaría. Ahí vamos a poder dormir, vamos a pasar la noche. Había una fábrica de queso, siempre pedían queso. Bueno, preguntemos. Tranquilo, solo estamos buscando una comisaría para pasar la noche. ¡Acá no más milico que yo, carajo! ¡Que venga este! ¡Al cura por respeto, lo dejo para último! Don Ponce, soy yo. Álvaro. ¡Padre Álvaro! ¿Es usted? ¡Está hecho mierda! ¡Pase! ¡Adiós, padre! ¡Pampa húmeda, la dejan seca! ¡Mierda, carajo! ¡Y recen por mí! Guardián, hace un nido sencillo, un simple hoyo en el suelo, con algunos pastos. Ahí, el macho y la hembra se turnan para empollar los huevos. Para confundir a otros depredadores, llaman su atención volando y se echan en lugares donde simulan que está el nido. Padre, disculpa. A veces no tienes la sensación de que no estamos solos en el universo. Pero bueno, Galileo Galilei demostró que la Tierra no era el centro del universo y la Santa Inquisición le hizo pedir disculpas. Tampoco quería involucrarse en estos tipos de cosas. No quiero pensar en eso ahora. ¿Ahora? Pero
Bueno, ahora mismo el progreso científico nos hace completamente sobrepasar nuestra condición humana. Y finalmente hay una demistificación del poder de la naturaleza. Y por eso ahora mismo se enfrenta muchísimo la religión con el progreso científico. Oh, está bien, Gerard, tenés razón, tenés razón. Nah, ahora me das la razón como a los locos. Ah, bueno, yo me voy a la mierda. No, no, quédate, quédate, quédate tranquilo, ya está, ya está, ya está. Como Jesús en Cafarnaún, también llamado Capernaún, antiguo poblado de Galilea, el padre Álvaro se ha adentrado en estas pampas. Transito junto a él, a la espera. Él ve más allá de su existencia. Su espíritu no es de este mundo. Aflora en mí su sentir. Él dice que por estos pueblos, la luna llena está muy baja y hace bien a la tristeza. Aquí tuvo con Dios él muchas conversaciones, bajo esa luna llena, como Jesús en Capernaum, subiendo o bajando cuestas. Desde Girodías a Munescazón, desde Pirovano a General Villega, se ha adentrado en estas pampas. Yo haré por él lo que sea. ¿Qué quieren ustedes acá? Si me vienen a robar los gansos, lo hago polvo. El señor es sacerdote. Sí, sí, pero yo soy Teresa de Calcuta. Váyanse. Caixín, soy yo, Álvaro. Ah, padre Álvaro, disculpe. Usted está muy flaco. Pase a comer algo. ¿Y este? Viene él conmigo, Caixín. Déjelo. ¿Dónde dice el padre que va a poner ese grito? Estoy buscando el lugar, Caixín. Ya lo voy a encontrar. Si quiere, lo puede dejar acá. La mano de obra no vale nada. Y nadie se quiere ensuciar las manos. Muy rica. ¿Qué tiene la sopa? Con usted no estoy hablando. Estoy hablando con el padre. Gualichu para los mapuches, Pache para los guaraní, Huecue para los quechua, es la causa que producen males y desgracias, representación de lo malefico, del embrujo. La influencia del español en América lo asocio al diablo. Los ancestros decían que el gualichu nació en Tandil, de un dios tehuelche septentrional. San la muerte, P.
pequeña imagen esquelética sentada en cuclillas en posición fetal, como los indios americanos enterraban a sus muertos. Tiene poderes ilimitados en cuestiones sentimentales. Encontrar elementos extraviados, también para causar daño a distancia, es adorada y te mira. Aunque adquiere mayores facultades si se lo talla sobre hueso humano, generalmente de faringe de pavulos fallecidos después de recibir óleos bautismales. El padre Álvaro me contó que antes de llegar a estas pampas, conoció gente que les escondía, en veras ahuecadas o entre las estampas permitidas para engañarle y así recibir su bendición. Y al no haber trabajo, los chicos se van todos a Buenos Aires. O sea, vamos quedándonos viejos y las criaturas. El día que los chicos terminan el secundario, se van. El hombre sin sombras pasó por acá, padre, y no quedó nada. Ahora los chicos están como poseídos por el diablo. Es todo lo malo. La tierra no crece nada. Los ranchos se han destruido. Mire un surqui todo caído. Si ven un animal lo lastiman. Si ven un perrito lo tiran. No sé qué les pasa. No, y ¿esto tiene electricidad? No. La sacó. Ay, sí tenía. Sí, Alberto, cortá ya que sí tenía electricidad para pasar. Sí, está viejo, me dio una patada y toman agua allá. Y Freddy los esperaba ayer y se van a venir esta noche a comer un asado. No se dejan. No se dejan. Ahora no, pero son remansitos. No me conocen. Claro, les llamará la atención. Porque y me deben ver también con algo. Nosotros andamos todo el día con ellos. Dios no se equivoca, creó macho y hembra, desde las gotas del río hasta el individual, sexo de las piedras, piedra macho, piedra hembra, Dios creó el mundo, piedra sobre piedra. Dios no se trompa. Il créa mâle et femelle, depuis les gouttes de la rivière jusqu'à l'individuel, sexe des pierres, sexe... Dieu ne se trompe pas, il créa mâle et femelle, depuis les gouttes de la rivière jusqu'à l'individuel, sexe des pierres, pierre mâle,
matière femelle. Dieu créa le monde, pierre après pierre. Hay un momento en la vida, en la voluntad de ciertos hombres, en que el destino ya no decide. Álvaro era aún un niño, me contó hoy. Su madre mandó a llamarlo, ya muy enferma ella. Al pie de la cama le dijo: regálame muchos nietos. Regálame muchos nietos, hijo, que yo te los cuido desde el cielo. Cumplíme ese deseo. Pero la vida, dice Álvaro, no es como la imaginas. Sigue su camino, tú el tuyo. Ayer te vi en mis sueños y yo no quise volver.
La ruta mataba perros que junto a mí crecieron una y otra vez. Y llovía, y llovía, y llovía. Y llovía, y llovía, y llovía. Y aunque ya no vuelva el perro, y aunque bombardee en el cielo, esa luz no se quitará pues. Y aunque huyan en bicicleta, con la suerte del planeta, ese azul es tuyo y mío pues. A veces has de invocarme, Barreto. Pa' que esta suerte no te espante, llámame tres veces. Una con luna llena, degollame un pollo en círculo de sal, ofrendalo y convidalo. La segunda es a medianoche, bajo la copa de un árbol grandote, la misma luna. Yo quiero ver grande esta raza. Creo en la armonía de dejar de hacer lo que te plazca, sin temor de creadores, te escribas panzones, de orden y rebaño. Dicen, la vida verdadera está en otro cielo. Este es el único cielo, Barreto. Yo te ofrezco mi vida para que te supere. Allá bien alto que digan, inalcanzable. Barrito, de fango a charquito, ¿sabes? El hombre en el que creo debe buscar formas nobles de no temerme más. El corazón tiene que evolucionar, Barrito. Herejes por naturaleza son. ¡Qué hostia, Gaucho, se le ha ido un poco la mano. Y la libido, y él, necesita tanto de mí, como yo de ustedes. La historia es un puchero gordo, donde nos repartimos la carne con hueso, y si él quisiera, acabaría esta cizaña del mundo, cuando la paja esté brava. Si al final de esta vida, Barrito, todo te habrá parecido un sueño. Uno muy corto que viviste y que apenas, lo mejor es que apenas estarás por terminar. Y yo los he amado tanto que quiero el libre albedrío del barro a la ceniza. Pasando, son tus ojos al caer. Bajo un cielo venerado, de tibieza y amor en la piel. Es tan bonito mirarte a los ojos y ver en ellos que Dios me hizo preso de tu voluntad. Flores otra primavera, festejamos que la mañana llega, viviendo juntos en cada latido nuestra libertad. Y si también pasas la noche en vela, sabiendo que la gran mañana llega, cuando las balas me quemen el pecho, no debes llorar.
injusticia que causa mi pena me hace amarte más. Como el viento va pasando, son tus ojos al caer. Vida, lo que hemos llegado, estoy cerca tuyo, siénteme. Mirarte a los ojos y ver en ellos que Dios me hizo preso de tu voluntad. Regando en flores otra primavera, festejamos que la mañana llega, viviendo juntos en cada latido nuestra libertad. Y yo también pasé la noche en vela, sabiendo que la gran mañana llega. Cuando las balas te quemen el vientre, no debes llorar. No todo esto era lo que sentía, segundo antes cuando nos decía: prepare, apunte, fuego. Corderos en la niebla vinieron, con rumbo perdido llegaron, atravesando espinas, púas, perros, comiendo flores de cardo, siguiendo el olor de sus madres, en la oscuridad del viento, en la helada del pasto, la sangre reseca lamida, al hambre lomo rasgado. La noche mostró un camino, la luna los fue juntando. Gimiendo llanto de niño, fueron de a poco apegándose, conociéndose los olores, sin leche tibia, sin baño, deseosos de beber agüita, con morras caídas de los árboles, apurrando el tronco firme, ese sabor magulla tan... no, me falta la última palabra. Ese sabor magullándoles. Y al oírlo llegar de la noche, a esta madrugada sin rebaño, sentí postal, profecía, todos un lobo avanzando. Inocencia y travesura, corderos, puede costarles muy caro. Paradoja del mundo siento, lo mismo bueno, lo mismo diablo. Inocencia y travesura, corderos, puede costarles muy caro. Paradoja del mundo siento, lo mismo bueno, lo mismo diablo. Como terro sin primavera, invierno, la madrugada te hizo muy largo. Del sur de Francia. Yo estoy haciendo una tesis de antropología.
Me interesa mucho el tema de la mitología de los tribus desaparecidas y desplazadas de estas pampas. Bueno, los ritos, las danzas. ¿Se debe juntar leña? Sí. Bueno, venga, cada noche va a ser frío. ¡No, no! ¡Usted lleve ese! No se secan, por ser el año tan seco que ha venido. Qué cuántas flores. La gente está yendo al cementerio. Sí, sí, sí. Las flores. Yo las doy a las flores. Todas las flores. Y eso que ha venido un año tan malo. Está seco el campo. Oh, está seco. Está seco el campo. Desastre. Los pastos crecen igual. La seca, pero llover no llueve. Cholo es. ¿Qué anda leyendo el cholo? Los tiene en la cama. ¿Qué va a hacer, padre, ahora? ¿Arranca con otra misión? ¿Como cuando se fue de acá? Eso ya lo tengo hablado con Dios. Es el último favor que le hago. Cásese conmigo. ¿Se imagina, señorita? ¿Se imagina usted, padre, acá, alquilando las ovejas, limpiando la lana? La abuela ya está grande. No vendría mal un hombre en la casa. Yo hago la quinta, le cocino, y a la noche hacer los hijos. Llenamos la casa de hijos. Serviría de mucho, Clarita. Ando cagado de los pulmones desde hace años. No sé qué va a pasar. Dios dirá. Igual, el momento que usted viva conmigo va a ser el mejor. Clarita, la niña. Ahora es una mujer.
Dios dirá, Clarita. Mucha gente le rezaba a usted. Y vinieron esos señores y no se habló más nada. Pero siempre, siempre le rezaba. La gente le rezaba. ¿Me rezaban a mí? Sí. ¿Y de lo que está pasando, hay alguien con quien pueda hablar? Bueno, ahora, vamos a un poquito. Se los tiene que dar al padre. Dígale que se los hice yo. ¿Josué? Venga. ¡Josué, áchale, venga! El padre Lautaro no está acá. Vamos a acampar.
Anda, padrecito. Lindo bicho este, ¿eh? Pero mire lo que son las cosas. Usted que me encuentra a mí y yo gastando pólvora en Chimán. Si hasta el diablo se equivoca. Thank you.
hizo, padre Lautaro? No quería. No quiere detenerse. Lo que sucede no quiso detenerse. Yo no quería, padre. No quería. Pero llegó. Simplemente llegó. Máteme. Máteme. Quíteme este ardor. Quíteme este ardor de la sangre. Que me quema. Que me quema por dentro. Yo no quería. Pero llegó. Llegó. Yo no merezco vivir. Alguien que me mate, padre. Alguien que me mate. Yo no merezco vivir. Yo no quería. Un poquito el agua, pero son ricos los matecitos, padre. Padre, le hicimos un matecito, padre. Uno solo le hicimos, uno solito. ¿Quiere un matecito, padre? Uno solito, con azúcar, además. Son más ricos. Con agua hirviendo, pero no es nada, padre. Con azúcar, padre. Con un cantito le hicimos un mate, padre. A ver si le hicieron un poquito. Bueno, entonces ahora le voy a cebar mate al padre Lautaro, que le gusta que le ceben mate. ¿Pero qué haces, loco? ¿Qué haces? ¿Qué te fous, toi? Recule. ¿Mais qui est fou, celui-là? Mais non, j'ai rien vu de tel depuis des lustres. Il est fou, celui-là. Non. Mais qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? C'est ton avis, tu vas pas le tuer, tu vas pas le tuer. Tu vas pas tuer le père d'André, non, c'est ton ami, tu dois pas le tuer, alors recule, recule. Tu ne dois pas faire ça, c'est pas bien, c'est pas bien. Quelle décision on peut prendre comme ça pour avoir une arme? Non, ça, non. Il ne faut pas faire des choses comme ça. Le père est venu pour une mission et il faut que tu le laisses faire. Alors maintenant tu te calmes et tu arrêtes, tu ne prends pas d'armes. Bon alors, tu arrêtes de faire ça, ok, d'accord? Allez, viens. ¿Cómo crece la hierba acá? Te necesito conmigo y hacemos la cosecha juntos. ¿Qué te parece? ¿Qué hiciste con tu padre, Alvarito, ¿Qué hiciste en la estancia? ¿Tu padre te quería allá? ¿Qué hiciste con tu hermano, Alvarito?
¿Sabés lo que hizo tu hermano Alvarito con la estancia? ¿Querés que te cuente? ¿O te enterás vos? Qué ronquera tenés, Alvarito, ¿eh? Igual que la de tu mamá. Quédate conmigo, Alvarito. Quédate conmigo y hacemos la cosecha juntos. En el nombre del Padre, Jesucristo, tu único Hijo, te expulso de esta pampa. Te expulso de todas las pampas. Mi cuerpo es instrumento. El Espíritu Santo ordena que lo dejes. En el nombre de Jesús, el Cristo. Paz. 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 Alabado sea Dios, Dios del universo. Siempre vas a ser un gigante inútil, con una lengua larga y filosa. Amigo, tranquilo, tranquilo. Vuelve a enseñar medicina, padre. Siembre y coseche la tierra. Cuídelo. Familia. Que Dios lo bendiga. Dios lo perdona, padre. Lleven a las chicas al pueblo. Vuelvan con la familia. ¿Nos volveremos a ver? Siempre sabrás dónde encontrarme, Gerard. Thank you.
después.